chico qua te lo ricordi per forza eh quello quello di là è un po abbandonato ma ah sta in mezzo sta in mezzo chico questo è il sasso del press andiamo è asciutto come a rizzare si è tanto arte aspetta che vado ci sei? vai seme vai seme come stai a vedere un po' l'estate? no oggi no mananca no oggi è asciutto oggi è asciutto